Стипе, купот е специфичен надпреварување, велат дека тука сите екипи имаат своји шанси. Еве, збор два за очекувањата, дојдовме во месецот во кој што треба да се соберат плодовите од напорната работа и во шампионатот и во купот. Како Еврофан Перистер се подготвува? Pa evo, sigurno da, kao što ste rekli, svi imaju šanse. Normalno, to je Final Four, znači 4 najjače ekipe su vam reći tu. Tako da prva utakmica nama su Butel i spremamo se za tu utakmicu, pa dalje šta će biti ćemo vidjeti. Ali sigurno da vidimo svoje šanse za kup. Mislim da smo kvalitetna ekipa, da dobro radimo, dobro se pripremamo i evo, očekuje nas sad da vidimo što će se tamo desiti. Низ сезоната имавте многу проблеми со COVID-19, со повреди, со збиен распоред. Добро е за Еврофан Перистер што доаѓа во завршницата со комплетен ростер, нема повредени, нема болни и екипата може да го даде максимумот. Pa sigurno, to je, mislim, problem ne samo nas, nego svih klubova. Imali su sigurno s tim COVID-19 puno od njih problema, ali evo, nas još zadeslo te neke ozljede od naših bitnih igrača i nismo bili kompletni, praktički kad smo trebali biti pravi nismo bili kompletni. Evo, jako me raduje što se napokon svi zajedno treniramo, cijela ekipa je tu, tako da se možemo dobro spremiti i sigurno da ćemo biti jači konkurenti svim ekipama za daljnji tek natjecanja sezoni i u kupu. To me jako veseli i mislim da ćemo dobrim angažmanom, dobrim svim pokazati zapravo koliko jačinu imamo.